días, amigos. Aquí estamos preparando un weed eater que no quiere encender. Como pueden ver, esta es la fuente de energía. Esto es lo que da a prender, lo que lleva la chispa. Todo esto está oxidado. Tiene un poquito de chispa, no mucho. Entonces lo que estamos haciendo es tratando de quitar todo el óxido con una pequeña lija, limpiando los contactos. Como pueden ver, ese está bien oxidado, eso no puede estar así. Pueden también comprar el repuesto, pero como este es un weed eater steel, entonces puede ser que sea un poco caro. Este es de un amigo que me lo trajo para que se lo reparen. Removerle todo el óxido para que el contacto aclare y pueda haber una posibilidad mejor de chispa. Puede ser así, de esta manera, o puede ser de esta manera. Un taladro que tenga un cepillo de alambre es más eficaz. Y pueden ver el cambio. Si ven cómo va quedando el contacto, limpiecito. La bujía, le damos un poquito aquí. Para limpiar lo que es el carbón. Una vez limpio, verificamos. Bueno, esto también hay que dar un poquito aquí, que todo ese contacto. Con esta le vamos a dar aquí. Por la razón que se oxida esto es que lo dejan afuera cuando llueve, o en lugares húmedos que le cae agua y se corroe.
motores que van a prender. Los huevos. Carro que hace gasolina. Ese es el problema. Está lavando el pistón para agarrarme la compresión, quitándole el carbón que tiene. Sí, sí. ¿Qué? Entonces, vamos a instalarlo. Claro, chipé ahí con todo lleno de cosas. Hay que limpiarlo ahí primero. Ahora puedo ayudar, Voy a ponerle los tornillos. no es esto, que agarra fuego, no es. No, yo digo para quedar el tanque. Eso agarran la otra tapa. Poner la tapa. Poner la bujía y vamos a probarlo. Este cable. Ahora, ¿cómo te lo va a dar? Espera. Ahí como pueden ver, amigos, ya el 3D quedó como nuevo.